penjaga hutan, burung enggang Kalimantan. Di tengah lebatnya hutan Kalimantan, burung enggang hidup dengan keanggunan luar biasa. Dengan paruh besar dan mahkota unik, mereka jadi ikon alam liar. Burung ini tak hanya simbol budaya Dayak, tapi juga membawa kisah hutan yang menunggu untuk diungkapkan. Burung enggang menyandang peran penting sebagai penyebar benih hutan. Saat mereka memakan buah, bijinya tersebar, membantu regenerasi pepohonan. Namun, penggundulan hutan dan perburuan liar mengancam kelangsungan hidup mereka. Jika mereka hilang, hutan Kalimantan akan kehilangan salah satu penjaganya.